إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Naawuni mi malila yɛltɔɣa shɛli o bi gbaari daadam ni yɛltɔɣa shɛli o ni bi taadi yiko bee o ni bi taadi baŋsim. A mi ka daliri di zuɣu ka Naawuni yɛli ti wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wee talahi ka daadam o ni na pɔra ka na bi mi shɛli la, domin ŋun Naawuni n yihi ti na ti ma niŋ puya ni ka ti bi mi yɛltɔɣa shɛli. Nyama ti bi mi kotulli, ti bi mi komahim, ti bi mi zaɣ viɛlli, ti bi mi zaɣ biɛɣu. Bia na kuli yina o kuli bɛni mi. Chɛ a ni chɛ ka yi baŋ yɛltɔɣa shɛli. Naawuni ni yɛli ni o yihi ti timanim puya ni ka ti bi mi shɛli la, ni ka naan ti ti so shɛŋa ti ni yɛn zaŋ doli m-baŋ dunia ŋɔ daasali ni nyɛ shɛli, ka naan zaŋ ŋun Naawuni haki n-zaŋ gbubi lo. Ka wa ja'ala lakumu s-sam'a, ka ŋun Naawuni naan ti ti wula ka o ti ti tiba. A ni tooi bɔhim baŋsim ka di pala bɛ yɛn yɛli li mi ka a wum. A shee bi yɛli ka a wum. A yi mali nina ka bɛ dɔɣi a ka zaŋ a kpari niŋ duu, bɛ ni ti yihi a dindahin shɛli ka bɛ gbaai booi eei ka bɔhi ni bo m-bala. Bɔ ka a yɛn yɛli? Ka a ni tooi yɛli ni a bi nya bɛ ni sabi binshɛɣu maa? A ni na ʒi n-wum ka so boli li eei maa, a mi ni eei m-bala? A ku tooi mi. Ka Naawuni yɛli ni di zuɣu ni o ti a la tibili ni a zaŋ mi bee di nyɛ soli n-zaŋ ti a ka a bɔhim ŋun Naawuni maa o ni baligi ya dunia shɛli ti a maa, ka a baŋ di soya ka nya lahiʒibu shɛli ni ŋun Naawuni ni zaŋ nam li. Din saha a ni baŋ ni ŋun Naawuni maa o shiri saɣiya ni a jɛm li o ko ka bi jɛm binshɛɣu. Di zuɣu paɣa yi mali paɣa yi puli yi kurigi ka o ti dɔɣi bia, bia maa yi kpabi nadali, o ni yi yina ka chɛhi la, yi mi din chɛ ka o chɛhi maa. Domin dɔɣi bilɛɣu ka o neei, bia na ku tuui dɔɣi bilɛɣu o bi ne. O bi ne. Amaa bia yi dɔɣi bi lɛɣu, o wumda. Bia mi yi yina o ma puli ni ka chɛhi wooi maa, o ma puli maa ni, o bi mi vuri. O bi mi hooya hooya. O ni kuli lurina ka di vuui wuui maa, dini n-yɛn vari so ka o kum ka sokam taɣi deei maa. Because tiba ŋɔ ŋuna, Naawuni kuli ti li la license ni din ku tum ma, din ka di gbihiya daadam kɔbituɣa ni binshɛɣu din ka di gbihiya, di vuhiya, di yiɣisiya, dini n-nyɛ ninsal tibili. Hal a suhu, a yi dɔni bihi, suhu maa gba malila din gbihiri shɛm ka di tuma baligi. A ti yɛn yiɣisila ka di lan nyɛ ya palli n-zaŋ tum. Amaa tibili maa ŋuna a yi di ku yɛn sami shɛlikam din niŋda di yɛn mimi. Zuŋɔ ninsal mi a yi mali tibili Kaman ti ni ʒiya ŋɔ ka so yi kana ka di nyɛla duu ka ti be ka so kana ti kpahi dundoli, ti zaɣ yino kam ni baŋ kadama bɛ kpahiya. So ni tooi yɛla ni o bi wum, naɣila ŋun ka alaafee. Naawuni ni bi dahim so ni o tibili yɛtɔɣa zaa, o mi ni bi kpahiya. Tɔ amaa lee lihi yɛtɔɣ yiŋga. Tibili maa kɔŋko puuni, ti Duuma Naawuni bahila soojanima. O ni chɛ li yɛli ka di nyɛla a ka yiko ni a pɔbi li, shee di ku wumla yɛtɔɣa maa bee shee di ku wumla damli maa. Ka o naan chɛ ka di malila guligim, ka binshɛɣu binneembil ku tooi kana ti garisi n-kpe di ni. Yi bi nya tiŋ shɛli shɛba ni zaŋ li leei al'aada n-luɣisiri bɛ tiba ni. A yɛn luɣisiri a tiba ni maa, a ni gbihiri di yɛtɔɣ shɛli din niŋda ma nyin bi mi. Din tooi niŋ ka binneembil kana nti buɣisi ni di kpe, di malila ko saligu din yɛn bilisi, ka di shɛŋa, binneembihi maa shɛŋa beni di nyom bi je, ka di shɛli beni di malila vuri, vi shɛli m-beni nyin bi yɛn wumdi li. A yɛli ni a tibili, a tibili bi yɔri vuri. A ni ŋmari kɔb shɛŋa la, a mi n-wum ka a puuni nɛmda. Di ŋuna a saɣi ti, kadama a mini ti ni a vali kɔbili, a diya hal ti laɣim kɔbili baŋku ni zaŋ vali, ka shɛli bi vu a puli ni. A mi malila mani ka a puli maa ni, ka bɔ n-niŋ ka di vuri ka a bi wumdi li? To tibili maa gba, di malila vuri. A nya bɛ o? Naawuni tiri a la a ninsalisili puuni binshɛɣu din mali a bukaata. Ɛɛ, nolɔɣu. Anabi yɛla ni nolɔri nyɛrila malaikanima bee ka laa? Ka bahi mi nyɛri sheetɔɣinima. Afa Shiisu mini o teensi ŋɔ, o yi nya sheetɔɣini o ni lan ʒiya ŋ-ŋɔ. Naawuni gaafara, yi bi yɛn nya goma ŋɔ ni yɛn ba shɛm gba. Amaa ka bahi nyɛri ba, ka nɔhi nyɛri malaikanima. Ka Anabi yɛli ni tam kam ka a yi ti nya ka nolɔɣu deei o kumda, nyin niŋ tasbiihi, o nyɛla malaika. Ashee di wuhiya ni ka nina ŋɔ n-nyɛra Naawuni ni baligi yɛtɔɣ shɛli ti a din ka a yɛn nya. To di zuɣu a tiba ni di vurimi, di mi ni vuri maa ka nyin ka di bɔri ni di vu ka a wum, di malila din vuri ka ti yɛtɔɣ shɛli. Zuɣu binneembili yi yɛn kpɛri ni ka a gbihira, ka lala maa ka di kana nti tuhi ti a, domin Naawuni mi ni a yaa naarila nimaani, ka naan ka a ti yɛli ni absaara wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan an la tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan wal-arda wada'aha lil anam, bɛ ka lahi tam kam ka ti Duuma Naawuni wuhi o nama lahiʒibu. O bɔrimi ni a zaŋ a haŋkali n-kpe di puuni n-tɛhi nya nya a ni yɛn tooi baŋ Naawuni paai shɛm. A mi nya ka din kul niŋ ka afanim be Tamale n-yihiri waazu n-ku yɛr a ka di wumda di bi wumda, tam shɛli di malila lahiʒibu. A mi nya ka afa ti fatawa shɛli ka nyin bi karim, ka naai ni o ni Naawuni yɛtɔɣa ŋɔ maa din lan kpɛm yaɣi. Di ŋmanila a bɔrimi ni a yɛli ni di pala a haŋkali n-saɣi ti Naawuni ni nyɛ so, nyin ku deei li. Amaa a lee ku ŋme naŋgbankpeeni. A yi wuɣi a nini n-yuli ka niriba nyari bɛ ni yɛli ni di goli yi yɛla, sokam yi nyari o, ka sokam nyari o. Di zuɣu a nyabu tariga di dolila a nini maa daalaafee. So nina ti ni kul ne n-gari tab shɛm, kamani ti ni ʒiya ŋɔ, di ni tooi niŋ ka Afa Shiisu nyari zamaatu ŋɔ bahigu ka ni tooi baŋ ŋun ʒiya ŋɔ. Amaa man ni ʒiya ŋɔ maa, yi yuli n ku tooi baŋ ŋun jɛndi ba la, amaa n nyɛla ninsal ni ʒiya. To so mi beni o ni yɛn ʒi kpɛŋ ŋɔ, ŋun naan ku baŋ gba ni so ʒi ni. Din ŋuna ti ku tooi ŋmɛri naŋgbankpeeni, amaa ka lee tam ni ti hankaya gba di nɛmi gari taba. A nina ni ku, ti nina ni ku ne n-gari tab shɛm, laa ka ti hankaya gba lan ne n-gari taba. Di zuɣu ka di veeni ni ti teeri taba. Din so beni, o mali shee a goligi o hankali ka o han, di naan deei, di naan gbaai yɛtɔɣ shɛli. To din nya alifahili ni tu ni ti ti li jilima ka chɛ ka ti zaa be di yɛtɔɣa ni. Di yi pala bɛ goligi a mi, a ku tooi baŋ chandi maa. Ka naan chɛ so ŋun ku beni, Naawuni ku baligi la hankali zinli ti o. Bɛ yi ku yɛli ni Naawuni yɛliya, ŋun yi ku yuli bahi, o baŋdi li mi. Anabi sallallahu alaihi wasallam ni daa niŋdi da'awa ka booni niriba kpɛhiri musulinsi ni, ka sokam zaa ka aaya daa waazu daa kpɛhi musulinsi ni. So bɛ ŋun daa garitila o sochira zuɣu ka aaya vuui o tibili ni ka o yɛli, Oi! Yɛtɔɣa ŋɔ ku tooi nyɛ yɛtɔɣa yɛlo. Di ku tooi nyɛ ninsal yɛtɔɣa ka di zuɣu ti chɛ ka bɛ niŋ wula ka bɛ kpe musulinsi. Ka so beni ŋun chaŋla mɔɣu, o gola piɛli, ka yuŋ ti paai ka ŋun dɔni n-yuuni saŋmariti, ka yuundi zuɣusaa ni wuɣi shɛm, ka yuundi lahiʒibu shɛŋa, ka ya oi, bini ŋɔ ni kul shiri ku be shɛm vau ŋɔ, di ni tooi ku be ka o kana ti bo annabi shee ka niŋ wula? Ka niŋ tuuba. Zuŋɔ ti yuma ni na kul bi chaŋ kpe yɔɣu ŋɔ gba. Binyɛra daa be Tamale ŋɔ ka di nyɛla di gbarigiya ti paai di ku lan tooi beni ka bi wurim li bee ka lahi. Ka a mi n-ku wum ka biɛ shɛli neei, ka a nya ka malaikanim yiliya m-paachiri sagbana luɣ shɛli, ka a tɛha tiri a la wula? Binshɛɣukam din mali malibu, di bela ninsal ni niŋ binshɛɣu ni, amaa di ka Naawuni ŋun ni zali binshɛɣu. A mi n-ku nya ka bɛ yɛli ni ti timsi m-bɔri ni di deei din nyaŋ tiŋgbani, ni ti na vuui kpa saidi shɛli ni ka bɛ na niŋ maintenance. Di naan be ti wula? Shɛba ban suhu naan pali ka dama mali zani maa di tooi ti nyɛla America ka o yɛn mali zani ka ŋun dii kpalim ka bi lan kuna. Shɛba ban ni bi zaɣisi gba ni di nyɛla lala. O ku yɛn taai mirimi bɛ yi tɛri ni mali zali maa yɛn bela America polo ka o gbaai saɣisi zani ha. Naawuni niŋ ti katari. Ka Naawuni yɛli ni ka o taai hankali ni a tɛhi ni a tɛhi ŋun Naawuni yɛla, zaŋm o aayanim shɛŋa a ni yuuni maa n-tɛhi ti gbaagi din tooi ku nyɛla di benimi. Wee a yi baŋ lala, din yɛn tooi ku a dunia biɛhigu bukaata, to a ni baŋ ŋun Naawuni maa o dariza ni paai shɛli, ka tooi o haki. Ka lee yɛla, Wee alikawali n-nyɛli ka ŋun Naawuni niŋ o maŋa. Naawuni ni o bi chɛ ka daadam o daazaaba din ka di nyuɣ o, ka di pala ŋun Naawuni yihila daliri, wato o paala sɔɣu. Naawuni ku tooi niŋ a azaaba shee o paai sɔɣu. Wula n-nyɛ Naawuni yɛn paai sɔɣu? Wa maa arsalna bɛ o, Wa maa arsalna min qablika illa rijalan nuuhi ilayhim. Bɔ ka o yɛli? Nuuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Naawuni ni o bi yɛn che n-che n-niŋ so azaaba bee n-dahim so din yɛn nyaŋ o yaa, ka di pala ŋun Naawuni zaŋla dolsigu soli n-zaŋ baŋ so. Imma ka di nyɛla Annabi n-nyɛ dilan bee, bee imma ka di nyɛla afa shɛba Naawuni ni baligi tin ya ka bɛ beni yɛri ya yuŋ ni wuntaŋ ni, ŋun Naawuni ni bɔri shɛli ni yi doli li maa. Di zuɣu Naawuni niŋ ti katari ni o dolibu.